Right. So as we were discussing now, actually what happens is in all the public enterprises, so all these 422 odd, there is a representative from the finance ministry. But මෙහෙම දෙයක් තියෙනවා. Okay, actual practical scenario එක තමයි in a board, generally you have about 1/3 of the members representing the public in the finance ministry, අනිත් එක්කෙනෙන්නේ minister again, which is mostly a political appointment, and then almost the other things are the politically. එතකොට ඔය ගොඩක් boards වල තියෙනවා veto power එක chairman ට. So ඒවා හැම exercise කරලා ගොඩක් වෙලාවට ඉතින් අර ගන්න ඕන decisions ගන්නවා. And අනිත් එක කොහොම වුණත් ලංකාවේ entirely public service is more employee concern. මොන දේ වුණත් ඒක ඇවිල්ලා ඒ කියන්නේ naturally අපේ ආපු දෙයක් we are more employee concern. So ඒකත් එක්ක ඉතින් decisions ගනිද්දී very rarely you see people taking bold decisions. ඉතින් එහෙම bold decisions ගන්න එකෙක් આવුත් වැඩි කල් ඉන්නේ he might not last long also in entities. නෑ කොහොමද government වගේ sector එක ඕවා බලපානේ election vote අනම්මනම් ඒ ඔක්කොමත් එක්කනේ consider කරලා ඔය decision ගන්න. එතකොට ඉතින් ඒකයි ඇත්තටම ඕගොල්ලෝ බැලුවොත් මේකේ මම දකින main issue එක තමයි in SOEs being an auditor, we all depend on auditor general's reports ගොඩක් හරිද? හැබැයි දැන් auditor general ගේ scope එක දැන් මේ ටිකයි යාට තියෙනවා government entities හරිද? දැන් මේ 422ම technically goes to COP, and COP doesn't have time to 422 හරි 527 හරි මොකක් හරි number එක COP doesn't have time to review all these reports. COP is also focusing on the key entities. එතකොට ඒ කියන්නේ ඇත්තටම යට තියෙන ඒවා මොනවා වෙනවද කියලා කවුරුත් දන්නේ නැතුව ඇති. That is another issue. And what I see is in all these entities from the working community, මොකද සාමාන්‍යයෙන් හැම organization එකක internal auditor කෙනෙක් ඉන්නවා. හැබැයි ඒගොල්ලෝ effectively ඇත්තටම මේ organization එකේ efficiency improve කරන්න, ඒකේ තියෙන ඒ කියන්නේ effectiveness එක වැඩි කරන්න කරන activities ගැන එකක් එක්ක publicly නෑ. මොකද මේ හැම organization audit committee එකක් තියෙනවා. They all have these governance structures. It's just that those governance structures are more formalities than anything else. ඒක තමයි තියෙන ලොකුම issue එක. මොකද ඇත්තටම මෙහෙමයි දැන් මම කියන්නේ අපි රටක් විදියට හැමතිස්සෙම අපි පුරුදු වෙන්නේ අර politician කෙනෙකුට ping point කරන්න ඒ වගේ දේවල්. නමුත් ගොඩක් දේවල් තියෙනවා මොකද මේ ඇත්තටම if you look at in most of these SOEs from the management perspective, politicians won't interfere. What will happen is politician කෙනෙක් ඇවිල්ලා කිය මෙයාට approval එකක් දෙන්න, මෙයාට මොකක් හරි දෙන්න, ඔය වගේ එකක් influence එකක් එයි. If you look at from a perspective of මේ මොකක් හරි දැන් මෙහෙම හිතන්නකෝ මේ petroleum නැව මෙයාගෙන් මේ company එකෙන් ගේන්න කියලා politician කෙනෙක් කරන influences දැන් අඩුයි. Because administration decisions. ඒකචාරෙත් මම දකින්නේ මේමයි දැන්. ඔයා කියන එක හරිය. මොකද දැන් පබ්ලික් සෙක්ටර් එකේ ඔය උඩ පුටු වල ඉන්න කට්ටිය ටික දැන් මං හිතන්නේ අවුරුදු 10ක් 20ක් ඕකලා ඔය සෙට් එකත් එක්කම ඔය පුටු එක්කම වැඩ කරපු කට්ටියක් ඉන්නේ. එතකොට ආයි දැන් නිකන් මම ගිහිල්ලා ආයි චරිතී ප්‍රෙෆරන්ස් එක අහන්න ඕනේ නැහැ. එයා දන්නා ප්‍රෙෆරන්ස් එක මොකක්ද කියලා. ඒකනේ එයා දැන් ඕනම ගවර්න්මන්ට් එකක දැන් let's say මොකක් හරි දැන් ඉන්න ගවර්න්මන්ට් එකේ වුණත් හිතුවොත් එimhe ප්‍රෙසිඩන්ට් ගේ සෙක්‍රටරි හරි ප්‍රයිම් මිනිස්ටර් ගේ සෙක්‍රටරි හරි බොහෝ දුරට ඒක පෙරලෙන පාරට එකම අය තමයි එන්නේ එළියට. මොකද එයා දන්නවා එයාගේ බොස්ට මොකක්ද ඕනේ කියන එක. එතකොට මම කියන්නේ ආයි ඉන්ෆ්ලුවන්ස් කරන්න දෙයක් නැහැ. ඒගොල්ලෝ දන්නවා කොහොමද ඒක ඇඩ්‍රස් කරන්න කියලා. ඒක සහ මෙහෙමයි ඔතන තව එකක් තියෙන. ඇත්තටම ගවර්න්මන්ට් එකේ salaries වල සමහර ගොඩක් ආයතනවල except for few places if you look at there is a huge salary disparity. මොකද ඔය ලංකා රූල් එකක් තියෙනනේ 1 to 4 කියලා ratio එකක්. ඒ කියන්නේ යටමින් එක්කෙනාගේ salary එක වගේ උඩමින් එක්කෙනාගේ 4 ගුණයයි වෙන්න පුළුවන් කියලා. ඉතින් සාමාන්‍යයෙන් එහෙම ගත්තම අපේ අර private sector එකේ ඉන්න සාමාන්‍යයෙන් assistant manager කෙනෙක්ගේ manager කෙනෙක්ගේ පඩිය තමයි අර government එකේ organisation එක head කෙනෙකුට හම්බෙන්නේ. ඉතින් ඒ මිනිස්සයා ගිහිලා ජීවත් වෙන්න ඕන අර society එක ඇතුලේ.
ඉතින් ඒ වගේ ගැප්ස් තියෙනවා. ඉතින් ඇත්තට වෙලා තියෙන එක අපේ කරපු දෙයක් තමයි ඒ කියන්නේ ගවර්න්මන්ට්ස් වලින් රජයේ සේවය පුළුල් කරේ කියන්නේ ඇතුළ පිරෙව්වා බට් අර එතකොට වෙන්නේ අර එක්ස්පෙන්ඩිචර් එක වැඩි වෙන නිසා පඩියෙන් වැඩි කරන්න බෑ. එහෙම නැතුව නම්බර්ස් අඩු කරලා ඒ මිනිසුන්ගේ එෆිෂියන්සි එක වැඩි කරලා ඒ බෙනිෆිට් එක පාස් ඩවුන් කරාන ඔයිට වැඩිය හොඳයි. අර ඒ වගේ policy decisions government පැත්තෙන් කරන්නේ. Namuth, on the other hand, what I see is this is all about people at the end of the day. And to be honest, like now, if you look at private entities, what's happening is you have some kind of owners who we all are accountable for. Then that's what I tried to say, Charit. Same thing I tried to say. Because now තමයි මම කියන්නේ privatization එක අපි ගේන්න ඕනේ කියලා. මොකද එකක් දැන් IMF එකට යන්න වුණත් අපේ ෆිස්කල් පැත්ත ගොඩ දාගන්න වුණත් අපිට ඇත්තටම දැන් ආයි තව දුරටත් පාඩු ලබ ඉස්සරහට යන්න බෑ. මොකද ඒ ලිමිට්ස් දැන් පැනලා ඉවරයි ලංකාව කියන්නේ. දැන් එක හේතුවක් ඇයි ප්‍රයිවටයිස් කරන්න කියන්නේ මම. මොකද එතකොට දැන් හිතන්න අපේ ඕන අපේ බැංකුවක් ගත්තොත් ඒකේ ෂෙයා හෝල්ඩර්ස්ලා ටික ඒ ඩිසිෂන්ස් පිටිපස්සේ ඉන්නවනේ. දැන් හිතන්න ඕවා මේ ලිස්ටඩ් බැංක් එකක් නම් ඔයාගේ ෂෙයාර්ස් වලින් ඔයාට ඩිවිඩන්ඩ් එක දෙන්නේ නැත්නම් ඔයාගේ ෂෙයා වැලියු එක ඉස්සරහා යනවා උඩට යනවා කියලා පේන්නේ නැත්නම් they will probably pull out the money. හරිද? දැන් මේක එහෙම එකක් නෑනේ. සල්ලි තිබ්බත් එකයි නැතත් එකයි පාඩු වුණත් එකයි මොනා වුණත් එකයි මිනිස්සු සල්ලි මියට ගන්න නෑනේ. මොකද this public money අපේ පබ්ලික් එකේ සල්ලි ටික කවුරු හරි ඇවිල්ලා ඒ ටික යූස් කරනවා. ඒකයි මම කියන්නේ එතකොට කවුරුවත් උතන කවුන්ටබල් නෑ. ඕක ලොස් වෙනවද කරප්ෂන්ද මොනවාද ඒව ප්‍රශ්නයක් නෑ. As long as you have a staff, you create jobs, they don't bother on losses. ඒගොල්ලන්ට අවශ්‍ය ඇත්තටම ඔය එකක් ඔය SOEs පවත්වාගෙන යන්න මට තේරෙන දේ තමයි එකක් පොලිටිකල් විල් එක ඒගොල්ලොන්ට අවශ්‍යයි ඒගොල්ලොන්ගේ වෝඩ් බේස් එක මේන්ටේන් කරන්න සහ වැඩි කරගන්න. ඒකට ඒගොල්ලෝ ෆැමිලිස් වලට කට්ටියට ජොබ්ස් දෙන්න අවශ්‍යයි. ඒකට එකක් ඔය SOEs පවත්ව ගන්න. නැතුව මේ ස්ට්‍රැටජික් කතන්දර ඕකේ නැහැ. දෙවැනි එක තමයි ඒකම ඔයා කියපු ඔය ජොබ්ස් දෙනවා කියන එකට මගේ තියෙන මේක ඇත්තටම දැම් නම් ඒ ලෙවල් එකට ලංකාව කියන එක නැහැ නම් if you look at after 2010 වගේ මොකද ගොඩක් වෙලා තියෙන්නේ දැන් දෙන්නේ අර කෙලින්ම ඔය උපාධිධාරීන්ට ලක්ෂයකට එකමාරකට එකපාර දෙන එකනේ. ඒ ඇරෙන්න දැන් ඇවිල්ලා අර දැන් පෙට්‍රෝලියම් එකට ලොකු ප්‍රමාණයක් පුරවන එහෙම නැහැ. ඒ කියන්නේ ඒ තාම ඇමතිලා 10ක් විතර දාගන්න ඔය ගෙවල් ළඟ ඉන්නේ උන් එහෙම. But other than that you don't do that as necessary. එහෙම නෙමෙයි. දැන් චරිත අපිට මම කියන්නේ ඔය බල්ක් පිටින් නෙමෙයි. දැන් ඇත්තටම එක්කෙනෙක් යන එකත් ලොකු දෙයක්. ඔව් ඒක හරි. 10ක් දාන එක 15ක් දාන එකත් ලොකු දෙයක්. දැන් මම හිතන්නේ කලින් ඔය දැන් 2019 වලින් පස්සේ ආපු ගවර්න්මන්ට් එකේ මම හිතන්නේ උපාධිධාරීන් සෑහෙන ප්‍රමාණයකට මේ රස්සාවල් හම්බුණා. CPC වගේ මං කියව්වා උන්ගේ දැන් 2010 වෙනකොට almost 3000 staff එක දැන් වෙනකොට 2000 වගේ ඉන්නේ. ඒ කියන්නේ ඒක අඩු වෙලක් තියෙනවා. ඒගොල්ලෝ ස්ට්‍රක්චරින් මම හිතන්නේ යනවා ඒගොල්ලෝ loss එක වැඩි. හැබැයි මට මතක විදිහට IOC එකේ මාර අඩුයි. staff එක. IOC is operationally මචං you can't compare now there's another issue. දැන් CPC එකේ petroleum corporation කියන එකයි storage terminal limited කියලායි දෙකක් තියෙනවානේ. so storage terminal limited කියන එක තමයි ඔය පිරිපහදුව කෑල්ල. ඒක වෙනම අර ගන්න ඕන මේක වෙනම ගන්න ඕන. so දැන් මෙහෙමයි මම කියන්නේ ඇත්තටම one of the areas that I see is that there is no proper studies in these areas. එකක් තමයි දැන් මේවට ඉන්න කට්ටිය technically competent නැහැ or they don't want to do it from the government who have the data, and there is in the outside there are a lot of people who are talented enough to do those analysis, but then the data is not available, so then you can't do it. Then ඇත්තටම if you I honestly have a question
how you get challenged. If somebody gets challenged on this මොකද කියන්නේ අපේ ඔය දැන් bus gas to formula එකක් තියෙනවනේ. I'm really keen to know how does this formula works. මොකද ඇත්තටම මොනවද මේකේ තියෙන factors කියලා. මොකද everyone says we have a formula and based on this formula මේක කියලා. ඔයා හිතන ඔය formula එකක දැන් technically ඔය formula එක හරිනම් audit වෙන්න ඕනේ. ඕක ඇවිල්ලා every time then අපි models validate කරනවා අපේ දැන් ඔය compliance models all the things we validate, right? So the same thing conceptually has to be applied across නේ. කවුරු හරි කියනවා නම් මගේ fuel price එක මේකයි කියලා before it goes to live somebody has to audit it actually. අපේ එහෙම වෙන්නේ නැහැ නේ government එකේ. ඔය sector එකේ එහෙම වෙන්නේ නැහැ. එහෙම වෙනවා නම් ඔය ඕකේ තියෙන මොන හරි තියෙනවා. මොකද I don't think all these are perfect models, so definitely there should be some issues in these. Regarding the way forward, if we think about මට පොඩි slightly different idea එකක් තියෙන්නේ with regard to Himas one. මං හිතන්නේ අපි privatization කියන එක කරන්න ඕන, but number one should be we should drive for a cultural reform in terms of the people's attitudes and the accountability, those, because the so-called system change and all that we were all discussing and majority of the country was wishing, these are the parts of the system change. I think, I mean, all the strategically important SOEs, the system how those are governed should be changed, and while doing that we need to identify what are the SOEs that we can privatize and what are the SOEs we can bring down the losses and make it profitable. Because in the global context also, there are so many examples that we see without privatizing, government themselves has converted to profitable business where they were having huge losses. Then New Zealand airline they privatized it, I think in 1990s. Again in early 2000s they brought it back, the government brought it back, and it's a huge profit making entity now. It was Singapore government, that's the best example. I think most of the SOEs ungeva karagana yana vidiyata Singapore Airlines those are hugely profit making. Only thing is how they govern it. So it should be a hybrid model. If I say Because about the way actually forward. that's what I was saying, like if you should have a management model where you will get that management input and then the ownership you will have the control and then you will run it. If you look at hotel developers, what has happened, right? Hilton expropriation bill again government then came pass Hilton is making losses now. But Hilton was making profits before that. There's no issue with Hilton. Yeah. ඒක තමයි තියෙන issue එක. ඉතින් අපි government එකට ගත්ත ගමන් ඒක loss වෙන්නේ කොහොමද කියන එක එහෙම වෙන්න බෑනේ. ඒතකොට Sri Lankan Airlines උත් ඕක තමයි. Sri Lankan Airlines එක example එකක්. Emirates වලින් ගැලවිච්ච ගමන් අපි පාඩුයි. ඊට පස්සේ දැන් ශ්‍රී ලංකා ටෙලිකොම් එක ප්‍රයිවටයිස් කරේ ගමන් ඒක සෑහෙන්න මේ profit making company ඒක obvious. හැබැයි මම කියන්නේ උත්තරේ 100% privatization නෙමෙයි කියන එක. Because නෑ කොහොමත් 100% අපිට කරන්න බෑ. 100% කොහොමත්ම කරන්න බෑ. මොකද එකක් ඔය හැම සෙක්ටර් එකකටම කාටවත් ඉන්ට්‍රස්ට් එකක් නෑ. ගොඩක් කට්ටියට ඉනිෂියලි ඉන්ට්‍රස්ට් එක තියෙන්නේ ඔය ඔයිල් ඊළඟට සමහර වෙලාවට ඔය පවර් ප්ලාන්ට්ස් ඒවට 100% කියන්නේ ඒක නෙවෙයි මාර. අපි 100% කියන්නේ යම් ආයතනයක. If you look at petroleum, you can't divest the entire 100%. You have to keep at least 51% with you. You have to keep 51% within you and then give that to the rest of the 49. And those controlling aspects has to be there. ඒ කියන්නේ PPP model එකකට යන්න ඕනේ කියන එක නෝ කියන්නේ. So that was a good discussion, I think. Plus Charit, okay, privatization or plus අපි ගේමු වෙනස් frog PPP. හරිද? අනිත් එක මම කියන්නේ ඔය දැන්ට තියෙන SOEs loss making ඕක මේ පොඩක් හරියට ස්ටඩි කරලා ඕක මේ කොලම්බෝ ස්ටොක් එක්ස්චේන්ජ් එකේ ලිස්ට් කරන්න ඕනේ.
එතකොට ඕකට public interest එකක් එනවා. No, that would be part of the privatization anyway. Like even whether Yes, you are going yes. to give to somebody or else, yeah, you can do it. Like මම you can කියන්නේ immediately කරන්න පුළුවන් දේවල් ඕක. ඊළඟට අනිත් එක අර මම ඔයාලට කලින් කියාගෙන ආපු එක තමයි like SOEs are on loss, but they have a huge asset base, right? So ඕක ඕන්නම් අපිට මේ liquidate කරලා හරි මොකක් හරි කරලා අපිට ඕගේ loss එක මකා ගන්න පුළුවන් සමහර මගේ point එක SOEs තියෙනවා. yeah, I have a reservation දැන් on it because හිතන්නකෝ train දැන් railway එකට එහෙම සෑහෙන ඉඩම් තියෙනවා. ඒ ඉඩම් සමහර ඒවා තියෙන්නේ මේ කොළඹ මේකක්වත් නැති තැනක. මේ ස්ටේෂන් එකක් හරි නැත්තම් ඔය රේල් පාරක් හරි නැති තැනක. ඉතින් ඔය වගේ දේවල් ඇයි තව මේ commercial cities වල maintain කරන්නේ? මෙහෙමයි there's a point හරිද? දැන් මමත් දැන් කෝච්චිය යනින්ද මං කියන්නේ ගොඩාක් ඉඩම් තියනවා තමයි හැම ස්ටේෂන් එකක් ගාවම මචං ප්‍රයිවට් මිනිස්සු තමයි හම්බ කරන්නේ පාකින් ස්ලොට්ස් වලින්. හැබැයි රේල්වේ එකට තියෙන ඕන තරම් ඉඩම් හැම ස්ටේෂන් එකක් ගාවම. මං කියන්නේ දවසකට රුපියල් 50ක් කරගෙන බයික් එකක් දාන්න දුන්නා නම් they can earn more than the ticket price from the parking itself. platform එකට පාක් කරලා යන්න දුන්නත් පාඩු නැහැ. පාඩු නැහැ මචං. But they are not doing it. ඒ කියන්නේ very simple things ඒ වගේ changes වලිනුත් දැන් if we are making a loss of 100 we can at least bring it down to 60-70 because at no cost you can ask one of the porters to look after it and give them ඕනනම් ඌට රුපියල් 20ක් දුන්නත් පාඩු නැහැ දවසකට. ඒ එකව bicycle එක. that's the thing අර ඒ වගේ privatization වලට මෙහා තව උත්තර තියෙනවා that we are not willing to do basically it and, we are not capitalizing on our strengths and the opportunities. දැන් ඇත්තටම අපි worry වෙන්නේ මේ threats ගැනමනේ. there are a lot of opportunities in the market. දැන් මම එකක් හිතපු දෙයක් තමයි ඔය කතාවම තමයි මටත් හිතෙන්නේ. මොකද petroleum එකේ වුණත් I think there are a lot of process efficiencies that they can bring about and see how they could bring the costs down first. මේ loss එක මොකද ඇත්තටම අපි දැන් මේකේ වෙලා තියෙන්නේ everyone is saying we are making losses. So why are we making losses and where are we making losses? Is it just because the market price is not reflective? Or is it because අපි අර භූමි තෙල් විකුණන නිසාද? ඒක හරියට ඕකේ CPC එකේ තව එක රීසන් එකක් තමයි ඔය මේ CPC එක අර ඉනිෂියල් ස්ටේජ් එකේදී ඒගොල්ලන්ගේ ප්ලෑන් එක තිබිලා තියෙන්නේ දැන් පෙට්‍රල් හරි ඩීසල් හරි ලංකාව වටේ ට්‍රාන්ස්පෝර්ට් කරනකොට ඉස්සෙල්ලාම ගෙනියන්නේ through trains වලින්. ඒ කියන්නේ trains වල බවුසර් ඒ කියන්නේ ඒ ටැන්ක්ස් වලින්. එතන ඊට පස්සේ ළඟම තැනට ස්ටොක් එක අර ස්ටොක් කරන්න පුළුවන් තැනට අරගෙන ගිහිල්ලා එතන ඉඳන් තමයි මේ වෙහිකල් එකේ නැත්තම් බවුසර් එක මේ ෂෙඩ්ස් වලට බෙදන්නේ. දැන් වෙලා තියෙන්නේ මේ කොළඹ ඉඳන්ම බවුසර් වලින් බවුසර් කියන්නේ ඇත්තටම මෙහෙමයි දනුෂ්ක. ඇත්තටම ඔයා බලන්න if you really study globally how the train services make money is by goods transportation, not by passengers. මොකද that is your core business. දැන් අපේ එකේ බඩුවල් නැහැනේ අපේ එකේ මිනිස්සු ගෙනියන එක කරන්නේ. අපේ එකේ වැඩේලා තියෙන්නේ දැන් බඩු ගෙනියන්න තරම් අර අපිට මේ ඒක සිකියුර්ලි අරගෙන යනවාද කියන එකේ ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. මොකද අපි මේ කොහොමත් අපි පිටකොටු ස්ටේෂන් එක මර්දාන ස්ටේෂන් එකේ ඉන්න නගින්නේ. ඔතෙන්ටනේ ලංකාවේ වැඩි හරියක් බඩු ගේන්නේ. එතන ගෙනල්ලා බඩු බාන විදිය එතනින් පටවන විදිය අපි දකිනවනේ. ඒ යන විදියට සහ ඒ ඔපරේෂන් එක මදි. ඇත්තට මෙහෙම හිතන්නකෝ දැන් මැනින් මාකට් එකට එන එලවල් ටික බණ්ඩාරවැලේ ඉඳන් මැනින් මාකට් එකට ගේන්න ස්ට්‍රේට් ෆෝවර්ඩ් සිස්ටම් එකක් නැහැනේ. එක්ක කොටුවෙන් බාන්න ඕන මරදානෙන් බාලා ගෙනියන්න ඕන දැන්. පියෝලි අර ලොරි එකම අරන් එන්න ඕනේ ගිහිල්ලා. ඉතින් එතකොට මේ ලොරිය කියන එක වෙනවා. නමුත් ඇත්තටම efficient සහ effective විදිය තමයි හරියට බැලුවොත් train system එකක් use කරන්නේ. අන්න right. ඒවෙන් තමයි අර synergies create වෙන්නේ. අර මේ ඔය දැන් වැඩිම traffic එක තියෙන නුගේගොඩ රාජගිරිය ඔය පැතිවල ඇත්තටම train line එක තියෙනවානේ. හරිද? ඔය මේ base line road එක ඔය කොටා road ඔය නුගේගොඩ ඔය පැතිවල ඒ වුණාට ඒ ලයින් එකට දීලා තියෙන ප්‍රයොරිටි එක කියන්නේ කොච්චර අඩුද? يعني ට්‍රේන්ස් තියෙනේවත් මහා අර පොඩි ට්‍රේන්ස් අර ඒකෙත් අර සෑහෙන සෙනඟ පිරීලා ඉන්නේ.
සහ ඒ ට්‍රේන්ස් අර අලුත් ඒවා යන්නෙත් නැහැ. එතකොට ඉතින් අර මිනිස්සු ඒකෙන් යන්න බලන්නේ නැහැ. ගොඩක් වෙලාවට බස් එකෙන් හරි තමන්ගේ පර්සනල් වෙහිකල් එකකින් වගේ තමයි යන්න try කරන්නේ. ඒක හරි ගොඩක් වෙලාට තියෙන්නේ ඔය ඒ වගේ සර්විසස් ඔක්කොගෙම අපි දකින common issue එක තමයි accessibility අර මොකද්ද කියන්නේ ඒකට easy accessibility ඒ වගේ දේවල් නැති වෙන එක. ඒක නිසා මේ ඒවා barriers වෙලා තියෙනවා මිනිස්සුන්ට ඒව access කරන්න. හරි එතකොට අපි ඒ කියන්නේ අපේ solutions විදියට ගත්තොත් අපි කියනවා ඕගොල්ලෝ කියන්නේ EPC මේ මොකද management එක improve කරන්න ඕනේ. ඒක තමයි ඔයගොල්ලෝ කියන්නේ. Basically what my point is you have to improve the governance in terms of the internal auditing activities, in terms of the management activities, EVA, and then you have to also look into the PPP model. It has efficiencies වැඩි කරන්න ඕන සහ resources maximize resource utilization එක maximize කරන්න ඕන. ඔන්න ඔය කියන කාරණා එක තමයි mainly state owned enterprises දකින්න ඕන. And in a nutshell, what I want to say is that somebody should be having some kind of a bird's eye view on where all these entities are lying actually. Now, having this model of you have one unit looking at 280 odd units and the other one looking at that, and there is no looking. Now, for the public, when the data is not available, like the easiest assumption that we can make is that is not being done. And when you don't do it, or when that kind of an information is not within you, how do you make decisions properly? Anith එක තමයි then there is another area that we could not discuss in detail anyway. We will conclude today. That is where like each of these people have two reporting lines. That is, you have a public enterprise department and you have a separate line ministry. So how do they work with each other in cohesion? A cohesiveness එක එතන නැත්තම් වැඩක් නැහැ නේ. මිනිස්ටරි එකක් කියනවා මේගොල්ලෝ ගහන objectives වෙන එකක්. අන්චරිත් ඔය ඔතන දැන් හිතන්නකෝ SOE එකක් වුණා නම් ඇයි මුලින් කිව්ව විදිහට finance act එකෙන් set එකක් establish කරනවා companies act එකෙන් තව set එකක් establish කරනවා. දැන් මම හිතන්නේ companies act එකෙන් establish කරන්නෙම ඕක රිංග ගන්න ඕනේ නිසා. එතකොට මොකද directly companies act එකෙන් ඇත්තටම ආවේ very few entities, right? ඒ අලුතෙන් එන්නේ ඕකෙන්. ඔව් අලුතෙන් එන්නේ ගොඩක් ඒවා එන්නේ අලුතෙන්. ඔය රත්න ලංකාවේ එකෙන් ඇත්තටම ඒකේ ලොකු issue එකක් තියෙනවා that is where the state had a problem, no? It also had been established under Companies Act, and there is a but my problem is Companies Act එකෙන් ගියා නම් අනිවාර්යෙන් ඔය audit කරන්න ඕනේ. but ඇයි ඔය audit වෙන්නේ නැත්තේ කියන ප්‍රශ්නේ. audit වෙනවනේ. Now there are two things here, right? When you do an audit, there are two types of audits. One is the external audit, one is the internal audit. External audit එක තමයි auditor general කරන්නේ. හරිද? Auditor General or when audit firm එකක් කරනවා on behalf of Auditor General for state entities. Mostly Auditor General can. So Auditor General කරලා එයාගේ report එක එයා දෙනවා මේ accounting ගැන තමයි එයා දෙන්නේ opinion එක. But මේ ගොඩක් දේවල් ඇතුලේ ඊට වැඩිය ප්‍රශ්න තියෙනවා. මොකද Auditor General ගේ audit report එක base වෙන්නේ materiality කියන එක මත. ඒතර ඒ entity එක ගත්තම ඒකේ material ටික තමයි එයා බලන්නේ. නමුත් සමහර වෙලාවට පොඩි දේවල් තියෙන්න පුළුවන්. ඒවා අහුවෙන්නේ අර internal audit එක process reviews වල. එතකොට ඒ සමහර ඔයා කියන්නේ internal audits තමයි වෙන්නේ නැත්තේ කියන්නේ. එහෙම. Internal audits effectively වෙන්නේ නැහැ. වෙනවා. There are some good auditors there are, but that look at this, right? You have 422 SOEs. හරිද? You need 422 competent internal auditors for that. එකකට එකා ගානේ දැන්. හරිද? මං කියන්නේ headලා විතරක්. දැන් මෙතන 52කට ටිකක් හොඳ කට්ටිය හිටිය එක ඔය 52 ඇතුළේ I know not everyone is competent enough, but then you have some good people. Now when you look at that, ලංකාව ඇතුළේ එච්චර resource base එකක් අපිට තියෙනවද? Technically we don't have. දැන් කොහොමත් නැහැ. Then we have a good accountant base, but we don't have enough number of internal auditors for these jobs. එතකොට වෙන්නේ you are putting some incomplete අනික මේ offer කරන salaries එක very few hardly people who are having capabilities will go also. So
ඒවත් එක්ක ඉතින් you don't do this. ඉතින් එතකොට ඔයා බලන්න ඕන වෙන වෙන mechanisms මොනවද? ඇත්තට මගේ නම් suggestion එක තියෙන්නේ there should be a separate monitoring unit under either public enterprise හරි national budget හරි 100ක 200 නෑ නෑ රයි මේ චරිත ඒක තමයි මම කියන්නේ දැන් ඔය ඔක්කොම ෆයිනෑන්ස් මිනිස්ට්‍රි එකෙන්නේ අන්තිමට එන්නේ හරිද එතකොට ඔය ෆයිනෑන්ස් මිනිස්ට්‍රි එක තමයි ඒගොල්ලන්ගේ ෂෙයා හෝල්ඩර් පවර්ස් යූස් කරන්න ඕනේ ඒගොල්ලෝ තමයි මොනිටර් කරන්න ඕනේ ඔතන මොකද ඒගොල්ලෝ ඕක මැනේජ් කරන්නේ ෆන්ඩ්ස් ටික ඔක්කොම ඕක ඉන්වෙස්ට් කරන්නේ ඒ ටික ඒගොල්ලෝ බලනවා ඩිවිඩන්ඩ්ස් ටික එනවද මොකද්ද ප්‍රොෆිට් එකද ලොස් එකද මොකද්ද කරන්න කියන එක ඒගොල්ලෝ තමයි මොනිටර් කරන්නේ මොකද ඒගොල්ලන්ගේ සල්ලි නෙවෙයි දාලා තියෙන්නේ Oh, they actually haven't. They are not doing it properly. Because if you look at last time COP, they said Ports Authority is 8% of the dividend tax given on a government. They have transferred only about 2 billion. They haven't transferred the entire dividend. plus මං හිතන්නේ මේ ඕගොල්ලන් එක්ක අග්‍රි නොවන එක තමයි මම වැඩිපුර කියන්නේ ප්‍රයිවටයිස් කරන්න ඕනේ කියන එකක් ඔය කිව්ව දේවල් එක්ක ඔය මැනේජ්මන්ට් සැලරීස් ඒ ඔක්කොම දැන් අපිට ගවර්න්මන්ට් සෙක්ටර් එකේ යනවා නම් ඒ දෙන සැලරීස් වලට අපිට ඇට්‍රැක්ට් කරගන්න බෑනේ හොඳ මිනිස්සු ටිකක් ස්කිල් මිනිස්සු ටිකක් එතකොට ඒක එළියට යන්න නම් ඒක ප්‍රයිවටයිසේෂන් එකට යන්න ඕනේ ඒක එකක් අනිත් එක තමයි අපිට දැන් ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා ෆොරෙන් කරන්සි රටේ නැහැ අපිට FDIs ඕනේ ඒක නිසා ප්‍රයිවටයිසේෂන් එක වෙන්න ඕනේ plus තුන්වෙනි එක එක්ක ලිස්ට් කරනවා වූ ප්‍රයිවටයිසේෂන් නෝ PPP මොඩල් මොකක් හරි එකකට යන්න ඕනේ කියන්නේ මොකද එතකොට ඩිරෙක්ට් accountability එකක් තියෙනවා මිනිස්සු ඔගේ ඉන්වෙස්ට් කරන මිනිස්සුන්ට at least උමනාවක් තියෙනවා මේ අපේ සල්ලි ඇවිල්ලා තියෙන මෙතන so we need to make this organization profitable and we need to be profitable over these operations එතකොට efficiency ඒ ඔක්කොම ටික හැදිලා තියෙනවා ඒවා එක්සාම්පල්ස් තමයි එමිරේට්ස් එක්ක කරද්දි කරපු එක ටෙලිකොම් එක්ක කරද්දි කරපු එක ඊළඟට අපේ පෝර්ට්ස් වල ටර්මිනල්ස් ඔය SAGT එකට දෙද්දි කරපු එක ඒ ටික. ඉතින් ඔය හේතු නිසා මම ඕගොල්ලෝ එක්ක අග්‍රී නෑ මම ෆස්ට් එක විදියට මම ප්‍රොපෝස් කරන්නේ ප්‍රයිවටයිස් කරන්න ඕනි කියන එක. ඊළඟට තමයි රීස්ට්‍රක්චර් කරන එක මැනේජ්මන්ට් එක හදන එක ඊළඟට ගවර්නන්ස් ඒ ටික ගේන්න ඕනේ කියන එක ඊට අමතරව තව එකක් තියෙනවා මම කියනවා ඒත් එක්කම ඔයා ඉනිෂියලි කිව්වා වගේ හරියට රෙගියුලේටරි බොඩි එකක් එස්ටැබ්ලිෂ් කරන්න ඕනේ මේ ඕගනයිසේෂන් මට mainly තුනක් විතර තියෙනවා අතර මගේ suggestions it has to be a hybrid sort of approach where first we need to segregate what are the SOEs that we need to maintain as SOEs even though making losses ඒවා identify කරලා ඒකේ losses අඩු කරගෙන ටිකක් ලොකු කාලෙකින් පස්සේ හරි profitable කරගන්නවා කියන එකට strategic plan එකක් දාන්න ඕන. Number 2 is what we can privatize කියන SOEs ටික identify කරගෙන we need to identify those privatize those and on top of those two I think as Charit said proper regulatory body and a monitoring mechanism and actual audits happening and taking action for audit concerns and basically changing the whole culture of the government sector because අපි ගත්තොත් ඔස්ට්‍රේලියාව වගේ රටක් ගත්තොත් they have 2.5 million කොහෙද government servants අපේ තියෙන 1.4 in our terms අපේ තියෙන 1.4 so it doesn't mean that they have a strong government yeah so there's always if you think about making changes while having it under the umbrella of government there are possibilities I personally see so we need to have a sort of hybrid approach where some we need to keep under the government as SOEs but it doesn't mean that we should be comfortable in going ahead with so huge losses. It has to be a long term and a strategic approach where
minimizing the losses and making it profitable even after it can be 5 years, 10 years likewise. But while identifying those, identify what we can privatize or go for PPE models and do it where it will be a sort of a relief for the current crisis. Those are my suggestions. So thank you guys. So we will again have another chat closer to about another 2-3 days time. Next time, what will be our topic would be? I would like to, we'll go through petroleum and Sri Lankan Airlines and Electricity Board, these big loss making entities, and let's try to see what their numbers are and actually see where we'll look at the comparative results and see what exactly has gone wrong for them. Yeah, that will be a good one. So, okay, everyone, thank you for tuning and let's see. Right? Thank you. Good night. Thank you, Okay, everyone. good night. Good night. Good Bye. night. Good night.